Аланийыл дзуӕрттӕ куы бафтыдтой, уый 1100 азы бӕрӕгбонмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттыл ӕрдзырдтой сӕрмагонд ӕмбырды. Сӕрдариуӕг дзы кодта Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Ольга Голодец. Архайдтой дзы профилон министрадты ӕмӕ ведомствоты минӕвӕрттӕ. Уӕрӕсейы президент Владимир Путины указмӕ гӕсгӕ бӕрӕгбон сбӕрӕг кӕндзысты 2021 азы. Бӕлвырддӕр радзурдзысты ме мкусджытӕ. Уӕрӕсейы хицауады уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой Сыгъдӕг Георгийы номыл ӕмӕ Сыгъдӕг Мады Майрӕмы Иры аргъуантӕ. Ирыхъӕуы аргъуаны кӕртӕй Дзӕуджыхъӕу раст цыма армытъӕпӕныл ис, афтӕ зыны. Нӕ горӕты рӕсугъддзинад уазджыты дисы ӕфтыдта. Аргъуаны Ольга Голодец баййӕфта ноггуырды доны аргъуыд, зӕрдиагӕй сын раарфӕ кодта. Ой, какая красавица! Поздравляем! Пусть растет большой, красивый, умницей. Аланийыл дзуӕрттӕ куы бафтыдтой, уый иу 1100 азы бӕрӕгбонмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттыл ӕрдзырдтой сӕрмагонд ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта Ольга Голодец. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй бӕрӕгбон канд нӕ республикӕйӕн дӕр ахсджиаг нӕу, фӕлӕ ӕгас Уӕрӕсейӕн дӕр. Это значимая дата для всей нашей страны, не только для республики. Именно поэтому в нашем оргкомитете представлены практически все министерства, ведомства, представлена Русская Православная Церковь, представлены общественные организации. И от того, как четко мы сработаем, от наших решений во многом зависит развитие и региона, и развитие тех духовных начал, которые были положены здесь, на Аланской земле, 1100 лет назад. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕм куыд цӕттӕ кӕнынц, ууыл бӕлвырд ныхас кодтой арӕзтадон комитеты ӕмбырды. Пълан арӕзт у дыууӕ хайӕ. Фыццаг культурон, хауынц ӕм равдыстытӕ, рухстауӕн ӕмӕ рауагъдадон куыстытӕ. Дыккаг хай та Аланийы чырыстон дин апарахат кӕныны нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекттӕ сцалцӕг кӕнын. Бӕрӕгбонмӕ уазджытӕ ссӕудзысты ӕппӕт дунейӕ дӕр. Здесь мы смогли обсудить конкретные шаги, что нам нужно делать в ближайшие 3 года. И уже на месте, как сказала, значит, Ольга Юрьевна, мы уже нашли развязки здесь уже, да, где что, как решить. Поэтому это очень хорошо, это такой очень хороший шаг, когда вот мы все вместе собираемся и находим эти развязки. Что касается имиджа Северного Кавказа, то, конечно, любое большое и значимое событие, позитивное событие, оно улучшает имидж Северного Кавказа. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг зӕрдӕ дары, ацы стыр ӕмӕ кадджын бӕрӕгбон адӕмы зӕрдӕты арф фӕд кӕй ныууадздзӕн, ууыл. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй бӕрӕгбонмӕ фӕнд кӕнынц егъау ӕмӕ цымыдисаг программӕтӕ бацӕттӕ кӕнын. Уый та фадат ратдзӕн Аланийы культурон объекттӕ ӕмӕ бынтӕ бахъахъхъӕнынӕн ӕмӕ сӕ адӕмы хсӕн апарахат кӕнын. Конечно же, это духовное воспитание наших граждан и, конечно же, это сплочение не только внутри нашей республики, но и по всей стране. Жителей нашей страны, нашей республики, людей разных национальностей, а в республике проживает 99 национальностей. Конечно же, я надеюсь, что все объединятся вокруг этого праздника и вместе проведем его широко и масштабно. Хицауады уӕнгтӕ ма уыдысты Цӕгат Ирыстоны национ музейы дӕр. Уазджытӕн равдыстой рагон историон экспонаттӕ. Радзырдтой сын нӕ культурӕ ӕмӕ традициты тыххӕй. Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг разыйы баззад музейы архитектурӕ ӕмӕ ӕддаг бакастӕй. Иннӕ аз дзы цалцӕггонд куыстытӕ фӕуыдзысты, ӕхцайы фӕрӕзтӕ сын радих кодтой. Я сегодня убедилась, что и темпы, и качество строительства на самом высоком уровне. Мне хочется лично поблагодарить главу республики Вячеслава Зелимхановича, потому что приятно работать, когда все, вот работа идет синхронно, четко. И то, что мы сегодня увидели в музее, ну, это принципиально новая картина. Она интересная для молодежи, она интересная для детей. Много интерактивных материалов. Сейчас работа движется к завершению, и это будет действительно украшение республики. Ольга Голодец республикӕйы хицауады куыст хорзыл банымадта. Йӕ зӕрдӕ дары, сӕ къухы фылдӕр хъуыддӕгтӕ кӕй бафтдзӕнис, уый. Уазиты Зӕлинӕ, Тина Тимузашвили, Дедегкаты Сергей, Ирыстоны хабӕртты.